Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qawluhu durrah. Salatullah wa salamuhu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah, amma ba'd. Bersyukur kita masih diberi kesehatan oleh Allah, dengan harapan semoga umur kita ini bernilai ibadah di sisi Allah. Salawat serta salam terlimpah selalu kepada junjungan Nabi kita Muhammad, keluarga serta sahabat, dengan harapan semoga kita dimurahkan Allah rezeki agar tidak mati sebelum ziarah ke makam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melanjutkan beberapa pertanyaan-pertanyaan yang ulun jawab, yang dimana ini sengaja nama, nomor, identitas itu ulun samarkan, walaupun pertanyaannya agak panjang, tapi ulun singkat saja pertanyaan mereka ini biar mudah dimengerti. Jadi yang pertama ada yang bertanya masalah sumpah. Inti pertanyaannya, yang menanya ini pernah melanggar sumpah. Jadi masalah sumpah. Bahari belajar di pesantren, ngaran kitabnya kitab dasar Nahwu, ngarannya kitab Jurumiyah. Itu bahari ulun jadi wirid tuh sembahyang karena hendak menghafal itulah. Di situ ada disebutkan kalimat wa huruful qasami, dan bermula huruf-huruf sumpah. Ini keinget lagi itu anunya baitnya, cuman yang jelas huruf sumpah itu ada 3. Al-wawu wal ba'u wat ta'u. Pertama huruf sumpah itu waw, yang kedua huruf sumpah itu ba, yang ketiga huruf sumpah itu adalah ta. Wallahi, billahi, tallahi. Nah, jadi ada 3 huruf sumpah itu. Cuman kalau di Indonesia kan artinya sama, demi Allah. Jadi waw itu bisa artinya dan, bisa artinya demi. Contohnya dalam Quran tuh banyak Allah bersumpah dengan waktu. Wadduha, demi waktu duha. Wallaili, demi waktu malam. Nah, jadi itu artinya kalimat-kalimat sumpah itu terkenal dengan dimulai huruf waw. Setiap orang bersumpah, kalau di Indonesia kan kayaknya sebutin aja demi Allah. Jadi di luar itu sebenarnya bukan kalimat sumpah. Wallahi, billahi, tallahi. Demi Allah. Lalu yang menanya ini melanggar sumpah. Yang menanya ini melanggar sumpah. Pertanyaannya, apa kifaratnya? Nah, jadi kifarat sumpah. Ulun jelaskan cerita sumpah dulu. Ini kacamata Guru Haji Abdul Hamid. Nah, ulun contohkan ini kacamata. Mereknya misalkan C, ya, kacamata ini mereknya C. Lalu oleh penjual, ulun tanya ke penjual, ini merek gagang ini asli kada? Ujar penjual,
ini demi Allah asli. Ini kan kacamata, mereknya Ci, gitu aja. Lalu ulun tanya ke penjual, ini asli kada? Ujar penjual, demi Allah asli. Dan memang asli. Asli lah. Nah, jadi ini kacamata ini mereknya misalkan Ci. Jadi si penjual bersumpah misalkan waktu menjual nih merek Gagang Ci ini asli. Dan ternyata asli. Ini asli lah. Nah, asli. Si penjual bersumpah bahwa merek Gagang kacamata ini Ci. Dan ninya bersumpah bahwa demi Allah asli. Dan kada bakar ramput, bujur asli. Kada KW berapa kayak itu nah. Kan ngajin seruan ada jenang pakai KW kalau. Bini ulun seruan pakai merek Gucci misalnya. Turun di kendaraan ada percaya orang asli. Bini bos batu marin. Tahu batu bara? Atau batu apakah? Biar tasnya KW 7 kira orang asli. Ini tergantung orangnya. Guru Haji Abdul Hamid memakai giok jauh-jauh dikira orang Jambrut. Cuma nang kada tahu juga. Nah, demi Allah asli. Demi Allah asli. Begitu bersumpah tadi, lalu ulun tukari. Karena dia bersumpah, merek Gagang kacamata ini Ci. Dan ulun begitu terjadi transaksi jual beli didukung oleh sumpahnya tadi memang asli, orisinal, kada KW. Nah, kada KW, asli. Dan ternyata si penjual bujur dan jujur, bujur asli. Maka hukum jual beli itu makruh. Di mana makruhnya? Padahal bujur asli. Mempertukarkan sumpah demi keuntungan dunia. Tunang kurang berkahnya. Memaksa bahwasanya ditukari memang asli, nah asli memang asli. Dan inya ulun tukari. Ulun karena mencari barang asli. Kada barang KW. Ini contoh lah. Kebetulan tukang kacamata ini kada bersumpah semalam tuh kada. Nah kada. Cuma ini contoh aja, kalau yang tukang kacamata nonton kenapa guru nggak ada sumpah aja, yang kan ada mencari sumpah juga lah. Ini contoh kacamata pian ulun tukari aja. Nah gagangnya, maka orang nang si penjual tadi tuh mempertukarkan sekira barang gagangnya ini ulun tukari, mengkuatkan sekira ulun tukari. Dengan kalimat Allah, dengan sumpah atas nama Allah untuk keuntungan dunia, di situ kurang berkahnya. Di situ kurang berkahnya. Jadi tolong banalah pian-pian seberataan kita ulun juga. Nah membawa ziarah-ziarah tuh nah. Jangan niat berhujung. Bila orang memberi, alhamdulillah. Nang membawa umroh nih lah. Jangan niat berhujung. Mengawal orang, melayani orang untuk berangkat ke tanah haram. Masalah dapat duit, alhamdulillah. Cuman bila kada diberi orang jangan merangut tuh, jebuk dia kan. Alhamdulillah, jangan diucapkan. Wah aku nih nolongnya aja lo nikah, pas kada diberinya, pian nolongnya aja kalau lelah jar haro, 3 bulan kada berawaan. Itu ngarannya mah cari hujung. Nah, sekira berberkah, sekira berberkah. Ulun bebacaan nih, kita berataan ulun pribadi lah bebacaan nih. Kalah di asam menang di uyah. Berkat bebacaan mudahan usaha ulun lancar. Jadi kalah di asam menang di uyah. Guru Haji Abdul Hamid jadi imam nih, mudahan rumah tangga ruhoi rahayu. Nah, berkat jadi imam ruhoi rahayu dan nah itu. Ya gerak nah. Nah jadi itu. Pian kada berjam kah? Apa tiap jam? Oh kada ada jam. Jam 2 malam sih gandahan udah. Kelapson. Nah jako iya toh sidin. Sungsung sidin. Satpam menutupi lawang nih.
Jadi kalau mempertukarkan itu tadi. Jadi ini sumpah ini jangan dipermainkan kalau hal-hal yang sepele. Itu aja. Nah lalu orang tadi kan misal maaf lah. Lalu naik jabatan misalnya nih. Misalnya lalu berucap di atas maka Quran. Ini di atas ini Quran nah sebijian. Demi Allah, saya berjanji, saya akan melaksanakan tugas ini sebagus-bagusnya. Lalu kan banyak lo demi Allahnya diku. Ada suah pengulun lah, dua nih, jual bersumpah di atas Quran lah. Nah, kalau ada berkat. Nah, orang pejabat kan, misalnya Guru Haji Abdul Hamid jadi kepala nang apakah? Kepala biru. Nah, itu. Tahu kepala subak. Nah, ya. Nah, jadi kalau mau sumpah, lalu bersumpah. Ya mungkin hendak baapik kan ada aja telanggar-langgar karena manusia khilaf. Nah jadi gini, satu, ini kifaratnya lah. Yang pertama memerdekakan budak. Jadi telanggar sekali sumpah memerdekakan budak. Yang beriman lah, udah boleh kadang beriman, yang beriman. Sekarang budak kadada. Budak itu yang memberhentikan budak itu Islam. Makanya gini, coba lihat deh. Bayar kifarat pertama apa? Memerdekakan budak. Jadi budak tuh dibebaskan oleh bayar kifarat. Kifarat jima di siang Ramadan memerdekakan budak. Jadi habis budak tuh gara-gara orang bersumpah tadi itu ya. Habis budak gara-gara orang jima di siang Ramadan. Jadi nang Islam itu kan membebaskan budak sebenarnya dan mengangkat budak di dalam hukum fikih sehingga sekarang gak ada lagi budak. Nah itu Islam lah yang membebaskan budak. Jujur Islam yang membebaskan budak. Yang kedua ini tenyaman. Budak ada lagi. Memberi makan 10 orang fakir miskin. Tiap-tiap seorang satu mud. Yang afdal begini. Nang kula kita makan. Nang kita makan. Jadi nang afdol itu 10 hikung sekali sumpah, telanggar memberi makan fakir miskin 10 hikung. Cuman jangan dimain-manakan, gampang buahnya aja. Paling gitu telanggarnya 10 hikung, pulang beri makan. Jangan. Jangan dimain-mainakan. Nang ketiga, nang kedua ini sudah deal dah nih lah. Nang kedua ini sudah lumayan dah. Teman nih sesuai bacaan kitab jana. Nang ketiga memberi pakaian kepada mereka, artinya nang layak, nang nyaman, nang nomor 2 tadi memberi makan. Nang ketiga memberi pakaian kepada mereka jika kadada berataan tu salah tiganya kada kawajwa wajib ia puasa 3 hari. Nah gagantiannya puasa 3 hari. Nah begini Pak, tolong mun mahaul kuitan menyalawi mamatang puluh menyaratus mahaul kuitan niatakan bayar kifarat sidin. Kalau sidin talanggar apakah kayak itu nah. Makanya memberi makan ini orang banyak niatakan nih membayar kifarat sidin. Jadi misalkan bahaul itu 10 hikong nang si pakir miskin tapi nyalah atau bawa kekanakan yatim ranai. Nah, jadi memberi makan tadi niatakan bayar kifarat arwah uma atau arwah abah. Kita kan kada tahu sih terjadi napa-napa. Nah, makanya mahal tuh jangan nang uyuh makanannya. Nasi gabin. Nasi lain gabin. Tuh kada makanan kada masuk mood ngarannya itu kada masuk makanan sehari-hari lah. Gabin kada bayar kifarat itu. Ya memang kita lah ulun maklumi. Ya kada suah jopang lagi cuman ulun perhatikan kalau bawa pengantinan tuh kan kira-kira jarang kalau nasi bungkus. Adalah pian tetamu bawa pengantinan nasi bungkus. Ya untuk anak kita kadang-kadang prasmanan, tapi untuk haul kuitan kadang-kadang seadanya. Itu tanda tanya jolon kita ya Allah. Nah, jadi kalau bisa kemampuan kita lah mahaul kuitan. Kada usah batu tunjulan mahaul kuitan tak. Maksud tuh batu tunjulan tak. Duit ikamnya jangan duit ndak. Oh, jangan. Menyakawa duit pribadi kita tanda bakti kita lawan kuitan. Jadi inilah jawaban tentang masalah pelanggaran sumpah.
Nah kalau itu sumpah-sumpah biarlah. Dan begini, sumpah jangan dipermainkan. Sumpah jangan dipermainkan. Jadi apa ngarannya istilahnya dalam bahasa kita tuh amunnya hendak sumpah itu, munnya kawa tuh kata terakhir lah, pembelaan kata terakhir. Pun kawa fakta-fakta dulu ajukan. Nah aku nih di sini kronologinya ini, aku nih kita fitnah nah. Aku nih ini kronologinya, ini faktanya itu dulu. Jangan langsung bersumpah lah, jangan. Nah, jangan dipermainkan gitu nah. Cuma kalau sudah terdesak itu lain masalah. Cuman kalau untuk urusan jual berjualan aja kado seging kalau bersumpah. Asli nih serudungnya asli, nyatanya serudung asli. Nih tahulah banyunya ini asli, ini madunya asli, ngalih bang menjadi madu palsu. Nah ulun berkisah pribadi ulun. 2 tahun lewat, ada orang ke rumah membawa madu pada asli bang, mau madu asli sarik bini, madu jerikin guru amitai, aku ulun di bangun guring, guru jama kami ya guru, nah jago tahu lon aku nih, bahelem, bermasker, kan sudah corona. Ulun tolong bener aja madu ulunnya asli. Jadi madunya ini ada wangi di dalam. Bawanyi juga. Joko asli na bawanyi nih. Bawanyi. Guru bawanyi. Jadi ulun pernah orang mengaji lawan ulun betobat bisa bulah madu palsu. Nah, betobat nya. Jinya ulun berjualan madu palsunya kau nukar kendaraan ruai aja ulun tobat pokoknya ampih. Jadi madu itu pak, ini dari inya lah, lawas sudah. Bukan dari gula habang, ada wantik. Kalau gula habang pasti turun lah ke bawah. Dicucul, benyala aja gitu ulun nih ulahan ulun nih soda. Samut kadewani mohorong, anu penawar sampai. Begetah juga guru aja, agak-agar buati. Oh harap tahu inilah harap ada secanggih jojo kami kotek di telinga jojo orang timbul orang kancing manis tambah mati ini. Jadi madu kalau buat wanyinya nukar nih peunjunan sita. Wanyinya pindah hidup nah buka-buka asli am dah. Jadi hati-hatilah madu asli lawan madu palsu. Cuman hendak membuktikan madu asli itu gampang, bawa ke rumah bila bini sarik asli. Tuh karya madu nih. Waktu itu kalau kada salah 800.000 untuk arek. Ulun ini kada sadar juga, bilang aja sangka baik aja. Lah was pikir minum pina lain jurang madunya nih, maka 2 jerigen. 800.000 murah. 10 liter. Rencana ulun nak bagi-bagi. Cuman tes dulu. Astagfirullahaladzim akak kegedangan 10 tahun lewat orang bagai sah madu palsu. Telepon aja jurang cirinya kayak ini kawan aja cirinya kayak ini palsu guru aja buang aja. Ungut 800.000. Berapa kali pembacaan? Ungut tuh, ya Allah jurang. Sudah kurila dunia akhirat mungkin minyak ada berduit tuh. Karena memberi makannya anak bininya, sudah kurila dunia akhirat. Kada lawas 3 jam kemudian alhamdulillah anak ulun diterima begawi. Jadi kadang-kadang Pak kalah di asam jun tadi menang di ya. Hilang sandal, pian hilang sandal. Kada Bapak ikhlas akan aja. Isuknya pian kawin, hakun gak hilang sandal. Hilang akan. Jadi kadang-kadang kalah di asam menang di uyah jelun tadi. Jadi ikhlas akan aja sudah. Menurang bersumpah lah, tentu karang pasok sudah ikhlas akan aja sudah. Di Gurunum kada membulikakan juga dah. Ikhlas sudah. Aku ikhlas dunia akhirat sudah. Mungkin ini nak beri makan di bininya kok. Aku kada ikhlas kasihan anak bininya tak beri makan yang kada halal. Ya sudah aku ikhlas saja. Nah kadang-kadang kita udah bawa hati kalau lah. Nah, sekalinya 3 jam kemudian ulun diangkat ya begawi itu nah. Nah jadi itu kalah di asam ya. Jadi malam ini hilangkan sandal lah. Bubuhan nang duda-duda nih. Insya Allah ada tetamu napa-napa. Kita boleh pertanyaan yang kedua. Ini masalah sumpah lah. Oh ya. Tadi ada orang betakun jurun tadi ini lu tutup lah, lu ada lagi mano buka, kebanyakan dah sampai bulan puasa ini kan habis.
Nah, ulun singkat-singkat aja. Ya, jadi ada pertanyaan orang, ini orang Banjar. Singkat aja lah, ulun catat tadi. Nomornya, pokoknya dirahasiakan ulun kada hendak. Cuma contoh lawan kita. Bini ulun kadara suk lawan mama ulun. Apa sikap ulun? Kayak itu aja. Nah, bini pian kadara suk lawan mama pian. Nah itu. Begini lah, ini semua kita ibu-ibu ulun jo semua. Memang ulun merasa dan kita merasa lah, kuitan itu kadang-kadang kada nyambung karena faktor tuha. Sini kada nyambung pola berpikir, ya wajar. Kita pun kena kayak itu juga, kita jadi orang tuha. Yalah. Kenapa pikiran sidin tuh kadang-kadang kada sama dengan pikiran kita? Itu diakibatkan melahirkan kita. Diakibatkan keuyuhan menggaduh kita. Diakibatkan keuyuhan dikamihi kita. Diakibatkan sidin membasuhi behera kita. Diakibatkan waktu garing sidin kipuh mau bati kita. Diakibatkan sidin sawat terjual macam-macam menyekolahkan kita. Diakibatkan sidin sakit kepala waktu mengawinakan kita. Lalu memori otak sidin itu terkuras memikirkan pendidikan, perkawinan dan sebagainya kepada kita. Jadi wajar sidin itu sudah lelah, letih berpikir. Nah, jadi para binian lah atau lalakian minantu habis nah dimaklumi mintuha tuh. Itu aja sudah. Paham? Banyak ada paham? Yalah. Dimaklumi bakal kalah aja. Nah, jadi kada usah mintuha koni jano, kada usah pokoknya nangaran orang tua itu sudah lelah, lapah, letih, terkuras memori otaknya memikirkan gara-gara kita. Jadi dimaklumi aja nang Tuhan tuh nang kayak apa kasih dimaklumi aja. Karena karma itu pasti berlaku. Simpelnya kayak ini. Lu kada membela mintuh atau minantu kada. Kadang-kadang nah ini rati kelambo anak masuk tipe. Para gitu nah sidin tuh nah. Ya. Orang ya kenapa menatai sidin? Ini paham kasap juga kakak-kakak. Ini maksudnya nih lah bari 5.000 ya lah. Nah, aku udah membawa tuh nah membawa nah. aku mau neng ini kegancangan nah ini habang. Kadang-kadang hijau-hijau orang angka 4 puting tuh. Nah, ya. Tenang, ngam duduk aja tenang, tenang aja kawal. Ini nang ngerati kelambu nih, nang mengganggu stabilitas dalam kelambu sih berdua nih. Mana tadi jawabannya? Jadi dimaklumi, mintu hatu dimaklumi, nya itu aja sudah. Kita berataan samalah. Ini persoalan kita semua lah, dimaklumi. Sidin bamamai dimaklumi ya sudah, karena terkuras beban pikiran sidin sudah terkuras kita. Karena kita kecagar Tuhan kan, simpelnya kayak ini, ulun nyaman aja nyampaikan. Mun hendak mudahan ulun bisi minantu kada pamalar kayak itu aja sudah. Kada pingalih kada, masalah sugih miskin kada penting, sugih mun pamalar apa juga artinya? Biar kada berduit tapi kada pamalar. Nah kayak itu. Munya kawa, mun hendak bisi minantu kada pamalar, gampang ngamalannya jurun semalam. Jangan pamalar lawan mintuha, selesai. Sidin bemamai julungi duit tinggalan bejauh ranai. Jangan mintuha nang kada bagigi dijulungi kacang, mati sidin. Kolom. Karena ulun cagar tuha. Dan pasti ulun menggantikan posisi kuitan kita. Jadi ini ulun kada jawab terlalu panjang lah. Ini persoalan semua kita. Dimaklumi sudah nang Tuhan. Salah kasidin bujur kah? Sudah bujur dah. Tinggalan bejauh kita nang anum bakalah. Amun kita nih mengarasi ego, nah ya sudah. Kita nih pintar gara-gara kuitan ngelak. Nih babinian, laki pian bisa bercari gara-gara nang mama tola. Caranya mamanya kada nyokolahkan, kada sedikit lah kita tuh kuitan tuh lah kada sekolah. Kuitan kada tamat SD, nang anak S3. Bahkan S22 Ultra Samsung. Cuman nang S22 Ultra tadi jangan sombong. Ikam ada tuh berkat nang kada sekolah nih tuh. Kadang kada sekolah tuh kada ada di dunia kita andikan nang S7 Samsung.
Kada harapan ada. Jadi dimaklumi lah, salah kasih bujur kasih sudah bilanya si no tinggalan berjauh ranai. Ya, jadi tinggalan berjauh itu aja sudah. Ini persoalan ini banyak ditakonakan, ini ada 4 pertanyaan masalah ini. Cuman saran ulun bebinian juga lah, bebinian. Ya, makanya ulun salut juga melihat kurang lah. Ulun memberi duit kuitan kada ulun. Mentari nasi bini ulun suruh dan ulun memberi kemintuha sekira ada kesinambungan ke jurang tak. Nah, jadi ini ngarannya lah, ya, maka orang Tuhan nih pian lah, orang Tuhan, ulun kita merasa Tuhan lah. Biar rumah anak tuh sugihnya akun berdiam di rumahnya. Coba itu orang Tuhan tah di kampung jauh di Gunung Unjut di bawah pohon apa-apa kah, nang anak di sini nah di nang elet-elet sini, mak pian ke rumah mak, pian di sini aja, dia sini stres aku han, itu kalau orang Tuhan lah. Ya kalau neng bubuhan ibu-ibu nang tuha-tuha nih, ini tuha-tuha banyak sini, omai. Rasa nyaman ya si Denhan, jangan tapi dilawani min tuha habis isai. Sama aja lah, jangan berpintar-pintar lawan kuitan sama. Karena kayak apa juga pun tuh kuitan kita. Salah bujur ya kuitan kita. Jangan merasa pintar pada kuitan. Seorang pintar gara-gara sidin gitu aja sudah. Nah, jangan. Makanya salah satu lah julun sama ulun bulike. Orang tuh kan lancak betakon. Ulun sampaikan ke anak-anak. Banyak orang sukses lah maksiat. Ya kan? Sukses dari sisi dunia lah. Ulun perhatikan orang nih dari sisi dunia maksiat. Tapi duitnya luar biasa. Karena begini, ibadah itu kada menjamin sugih, Pak. Kalau ibadah menjamin sugih, maka yang paling sugih di dunia itu untuk sementara beruntung Banjar Indah ini adalah guru besar kita, Imam Besar Masjid Al-Falah Banjarmasin, Kiai Haji Abdul Hamid Al-Krisnai. Sidin ahli ibadat. Maka suara sidin nang kayak umur 40. Sama pian kayak 30. Nah. Salawat namola sugih, penerbangan nang sugih. Ya kan? Nang sembahyang tak pada menjamin sugih, Pak. Buktinya nang sugih-sugih nang kada kaleng-kaleng ya, yang kada kaleng-kaleng. Itu ada nang ada sembahyang. Bahkan banyak ada sembahyang. Islam aja ada, ya kan? Nah, sehat lagi nya. Ada seorang nang pak ibadat ini senomat kuhulan garingan. Nah, jadi ibadah tuh kada menjamin sugih. Salah kalau ibadah disabadahan menjamin sugih. Ibadah tuh sebuting menjamin tenang hidup itu. Jadi kalau orang sugih beribadat tenang. Kalau orang miskin beribadat tenang. Kalau orang miskin kada beribadat pusang. Jangan miskin sugih pusang mun kada beribadat. Makanya di masjid itu guringan bubuhannya tenang. Hari Jumat nih banyak nang, apalagi hujan nih, banyak nang separuh masjid nih boy guring kira-kira nah. Apalagi pun ditambahi AC, boleh kajung awak. Ayolah, kenapa tenang? Nah, di penjara 3 minggu lewat ulun khutbah di situ. 2 makhluk nang kada berbeda. 1 nang hendak keluar, 2 nang kada hakon keluar. Siapa nang hendak keluar? Masyarakat binaan. Bahari disebut narapidana. Kenapa? Karena melanggar aturan, kada diridhoi pemerintah. Yang kedua, kada hakun keluar, sarik dikeluarkan pegawai penjara. Ampihi aja sarik. Apa bedanya? Karena ridho pemerintah. Nah, jadi yang mun ridho ini ada, biar miskin nyaman. Mun ridho kada ada, biar sugih pusang. Nah, biar sugih pusang. Nah, jadi gini, apa ngarannya? Jadi ibadah inilah kada menjamin itu. Jadi kada penting itu. Cuma kalau memang takdir kita disugihakan Allah, mudah-mudahan nang ahli ibadah ini sugih. Jadi tuntung lakas masjid pesantren. Ya kalau, nah kuncinya satu Pak. Kuncinya satu kalau bisnis lah berhasil. Jangan katulahan lawan kuitan. Nah itu nang ulun poin tadi. Ending ulun ke sana. Orangnya ahli maksiat tapi lawan kuitannya bakti benar. Sukses saja. Pian lah biar pak ibadat nang kayak apa berusaha kenapa karena bawa berkat pian mungkin ada katulahan non kuitan. Katulahan non kuitan ini harat tuh lah. Katulahan non bini bisa jual guru.
Unggutnya bin lambat nih. Sama gue katulahan lawan laki, katulahan non bini bisa juga guru ancak membunguli bini. Galang bini dijual, galang getah. Nyala termasuklah katulahan lawan guru kita nang melajari kita, nang membimbing kita ya kalau lah. Nah, ya ulun berusaha lah, guru ulun adalah kuitan ulun. Meninggal guru ulun, bini sini anggap kuitan ulun. Meninggal mama si apa bini siden, anak siden ulun anggap dang sanak ulun. Jadi dengaran dang sanak tuh sakamampuan ulun ay membantu. Nah kayak apa caranya lu membantu? Ya kada lawan duit baras bilang ulun kirimi. Makanya lah ulun catat nah. Sekolah pesantren anak pian nih bulan Juni kan bermasukan kelak. Amun hendak anak pian tuh sukses sekolah pesantren, kada perlu pintar. Kada. Penting barakahnya. Jadi mun pian pintar anak pian, tapi kada dapat berkat, parai. Mun pintar dapat berkat tuh bagus lah, berkah gurunya. Jadi mun pian maantar anak ke pesantren, tolong mana maksud ulun nah. Bawa gula kah ada 2 kilo. Bawa sabun kah, gak senang si bini sidin betetapas. Nah guru ulun nih, kada bapak guru berterima kasih anak ulun pian gaduhakan pian lajari nih gula guru 2 kilo. Nah terima kasih ya guru alhamdulillah. Keberkahannya itu penting. Ini mana sudah SPP kada bayar, gurunya pulang di mamai, kayak apa anak hendak jadi. Ini jauh pian melajari anak ulun, padahal mulai rumah juga nyanyok na anak nih, ngerti pintar juga. Nah jadi maksud ulun, mun anak sekolah pesantren saran ulun lah, curi cuntan hati gurunya, keberkahannya penting. Cuntan hati keberkahan. Cucu kita kan sekolah pesantren cuntan keberkahannya. Itu berkah itu lebih penting dari sekedar pintar. Nah rati kelambu buat dalam TV ya Migam. Ini hendak baading sokong ini. Nah songsang. Nah, tuh hari kayak itu. Jadi kayaknya guru kayak pian besongsang juga. Jadi jadi ini hendak baading lain toh. Besongsang juga pian. Tuh hari itu bila besong tungging hendak baading ya. Nah, jadi ini yang kedua sudah ulun jawab. Nah yang ketiga nih menarik pertanyaan orang. Ini satu pertanyaan lah. Orang ini guru sebenarnya beliau nih. Dan ini yang betakon nih ading kelas ulun bahari di pesantren. Cuman ulun minta tolong tadi bisa lah ulun sampaikan di forum. Tapi kada nyebut nama lah ading kelas. Ini jadi betakon di WA tadi, di WA semalam, ulun nih majar di pesantren. Kayak apa kak? Nyengau kakak kan? Karena ading kelas, ulun nih ampih maajar hendak bagawi. Karena maajar kada cukup. Memang pak, maajar di pesantren, ulun ading bungsu kan ulun penuhannya. Ading bungsu maajar di pesantren. Ulun himung ading ulun maajar di pesantren. Demi Allah, jauh cakap bahasa bersumpah nih lah, himung kayak itu nah. Sungguh dari nurani himung. Saking himungnya ulun cepot. Ulun ada ketemu orang di Gambut. Anak sidin ini mengajar pesantren. Gaji pesantren itu paling 1 juta. Perlu pian tahu. Nang mulah labih itu kena murid-murid nang memberi nang paham. Nang kuitannya paham. Nya ada kuitannya nang kadawi paham. Paham jo kuitannya nah, nitip kesan pian guru malajari anak ulun. Dan anehnya, walaupun gajinya 1 jutaan aja sebulan, bahkan ada yang kada begaji. Kalau Ibnul Amin kan kada begaji. Pemangkih hulu sungai itu, ulun karena pernah di sana. Walaupun sidin-sidin dia kada begaji atau begaji, ayo berjual wadai kan. Tapi sih kau tulak haji. Aneh loh. Kakawanan ulun nang maajar banyak puluhan bahkan 50-an. Nang maajar di pesantren Pak bahaji, maka ONH plus sepulang. Ulun ja ONH min. ONH plus. Gua umrah 2-3 kali. Nih nah bulan mau Ramadan nih nah. Ada nang nulakakan kawan-kawan nih sebis. Kada nang kaleng-kaleng lagi sebis nulakakan orang. Padahal becari kada inya. Nah, di mana? Kita tuh kan maajar. Di antara ratusan bahkan ribuan santri ada nang berduit. Datang ke wadah guru. Guru ulun nih murid pian bahari pian melajari ulun, pian menjinjit ulun. Terima kasih guru pian jinjit nya. Ulun berduit hari ini guru na. Ulun bahadiah lawan pian nah. Pian tulak umrah. Nah kayak itu Bang Rajin. Nah, begini
Nyawa kada dibari sidin. Nah, dapat duit jar. Jadi kadang lu duit lah. Lain khutbah basah tadi kehujanan guru enak nih khutbahna. Padahal khutbah ulun ini kada diisi kada. Nah isinya. Jadi ada nang minta, guru minta nah ambil aja kok. Mana diisi daripada ayatnya benar saja yang salah. Nah, jadi mengajar ada nang berduit. Nah guru ulun nih guru berduit tuh ini motor diisi sebiji, kendaraan lalu biji. Kan ulun lihat kada kendaraan untuk arakan guru lah kendaraan. Nah itu cuman jangan kena mengajar. Nyawa mengajar lah bila sugih bari unda. Nah itu lain. Itu tamak ngarannya. Itu tamak. Kada berharap itu ikhlas saja sudah melajari orang memberi kayaknya kada kah itu urusannya. Cuman rata-rata di antara ratusan ada nang sukses lah. Cuma ada jopang nang sukses kada belampu, kada ingat guru. Guru lewat jangan dirawa. Ada juga bang lah, cuma kada berataan. Nah, jadi ini kan ada orang di sini, anak sidin sekolah emak ajar di pesantren, sidin kehimungan, diberi sidin sebulan duit berapa nyawa hendak. Misalkan di sidin, aku nih himung melihat anak mak ajar di pesantren, sidin nang menggaji kehimungan. Nah, lalu terdiga pati aku bisa dang sana kayak itu aja nak tahu dunia sudah ikam kalau semacam-macam kehimungan aku menyempot sedikit. Nah maksud ulun pian-pian berataan lah amun ada pian nabi si keluarga nang majar pesantren bari ipang karena lah memberi orang kayak itu nalah memberi orang sidin tahajud nang anak kita ongkosi misalkan di pesantren tahajud kita tahajud juga. Inya berduha, kita berduha juga. Inya puasa, kita terhitung puasa juga. Padahal kita kada puasa, karena sibuk mencari duitnya. Wah bisa esok nih banyak nih menggaduh pesantren nih kira-kira nih. Nggak ada puasa ibunya aja, itu lain kisahnya nang wajib tetap lah. Nah sidin tahajud, kita terlibat tahajud. Sidin misalkan berzikir, kita terlibat berzikir juga. Sidin sembahyang duha, kita ikut berduha juga. Kenapa? Kita pangongkosinya. Nah, itu kelebihan. Wah, nang sugih-sugih lebih himat aja nih cari. Guru Amit nih, tahajud ancak lah. Nah, cair Guru Amit. Nah, pian ya jual aja tahajud jual lah. Ulun lihat kendaraan jam 2 situ. Lapson. Tit ya. Satpam udah mulai lawang. Nah, jadi kalau itu ngarannya itu tadi. Nah, ini ulun mengias dulu lah soalnya. Memang tadi sinya majar. Afdalul a'mal tijarah, ajar Nabi. Sepaling bagus gawian tuh berdagang. Jadi ulun menyeleksi ini kalimat lah hadis ini. Jadi Nabi itu kayak ini kan, ayul amal afdalu ya Rasulullah, apa juga amal yang terbaik wahai Nabi. Nabi melihat dulu siapa yang datang. Menang datang nih misalnya sugih, sedekah ya sidin. Anu misalnya datang ke rumah kita lah. Apa juga amal yang bagus ke senulun. Orangnya kata berduit, nyawa umrah aja ya. Jangan umrah nukar bares jangan leh. Hantu fatanah Rasulullah tuh. Pinter membaca kondisi. Pinter membaca kondisi. Nang batakon nang tuha. Bebacaan di urang bubuhan ini. Nang umur 60 ke atas. Kisah mati aja banyak. Mun bebacaan di hadapan rati kelambo. Kisah mati. Aro, main game. Jadi sesuai kondisi jawaban Nabi. Nah jadi gini. Kenapa Nabi menjawab afdalul a'mal at-tijarah? Gini, sepaling afdal amal itu bertijarah, pedagang. Gini tijarah tuh Pak. Ini maaf lah, sebuah bangsa, ulun ini kalau ada mengutip di mana pengamatan ulun aja, pribadi ulun, analisa ulun pribadi. Bangsa itu maju, negara itu maju, selama lebih banyak pedagangnya. Kenapa? Nah ini menurut ulun lah, bisa salah, oke, kada apa kita berbeda. Cuma ini analisa ulun. Misalkan nih lah ulun nih buka warung nang pinggir jalan, nang itu dah. Wah ini kan rame sipot, ya, nang kakap, apa bawal, kundang apa, nang segala macam lah. Nah buka warung pinggir jalan. Di situ ada parkir, ya kan? Di situ ada tukang basuh piring. Di situ ada tukang kipas iwak. Di situ ada tukang siang iwak. Di situ ada tukang susurung nasi, susurung piring.
Di situ ada tukang kebersihan. Satu perusahaan kecil, ini kecil, perusahaan kecil yang bernama warung di pinggir jalan itu bisa menyedot tenaga kerja 6 orang. Nah, 6 orang lah dapat sidin nih. Ulun babacaan kada kau nyedot napa-napa, napa nang disedot. Mikrofon nang disedot. Jadi itu kalau diteliti kalimat hadis ini. Jadi pedagang itu bisa mulia karena bisa memberi orang lain ruang pekerjaan. Jadi berniatlah bila kita berdagang, berbisnis, niatnya satu bukan mahayal sugih, tapi niatnya membantu orang. Yang kedua niatnya kalau hendak berdagang, saya kira jangan toma. Kalau berpinta itu nah kalau berpinta lah. Nanti niat membantu orang lain. Ada kan hadisnya tuh? Khairun nas anfa'uhum linnasi. Sepaling baik manusia itu adalah orang yang bermanfaat manusia itu bagi manusia lainnya. Ngapain sukses kalau untuk diri sendiri? Ngapain jadi pejabat kalau untuk diri sendiri? Ngapain jadi orang kaya kalau untuk diri sendiri? Ngapain pintar kalau untuk diri sendiri? Di bahasa Jakarta ya kita. Tapi yang mulia siapa? Orang yang bermanfaat bagi manusia lainnya. Jadi pejabat bermanfaat lawan orang. Jadi orang sugih bermanfaat lawan orang. Jadi orang pintar bermanfaat lawan orang. Semua harus bermanfaat bagi orang lain. Jadi ini ulun kada menjawab pertanyaan inilah, paham kondisi mereka ini, paham. Cuma paling tidak jangan ditinggalkan mengajar. Tuh ya. Nak berusaha situ. Cuma jangan ditinggalkan sambil mengajar sambil berusaha. Nah, itu aja sudah. Bini ka bawarong ya kalau bulah wadai, mudahan wadainya berberkah. Nang laki mengajar, nang bini jual pais, banyak hujungannya 2 kali lipat. Jadi sambil mengajar nang laki ini bebacaan, jadi jangan laki tukariakan bang jamaah pais kok, tolong bulah tukari benar. Jangan baangsol. Jangan baangsol. Kasihan gurunya. Tabu lah, ada tabu. Apa nang jaim? Halalan thayyiba. Ada apa jadi jaim? Nah, ya jadi kalau apa ngarannya? Jadi silahkan maju. Siapa tahu keberkahan mengajar, jualan pian jadi laris. Cuma niat berjualan tadi sebuting nguntadahkan niat bermanfaat bagi orang lain. Ya kalau nang kedua lagi niatnya adalah sekira jangan berpinta. Nang ketiga lagi ini utama sebenarnya, sekira kita nyaman beribadah kepada Allah. Nang keempat pertanyaan orang. Ini kada ada hukum fikih terlalu sinilah. Ini ulun singkat saja, ini ada 4-5 pertanyaan mirip ini, cuma ulun singkat saja. Rumah tangga ulun berantakan itu aja nah. Kayak botak berantakan ini berarti piring hambur lah. Rumah tangga. Rumah tangga ini ibarat kapal. Ya. Jar bahasa apa lagu kayak itu? Nakhoda. Oh, bahtera rumah tangga kah aja anak ibarat kapal. Lo sekalian naik kapal nih, mulai tahun 90 naik kapal nah. Naik kapal. Kapal tuh ada apa ngarannya di kapal tuh tukang supir. Supir di kapal tuh ngarannya nakhoda. Nang dilewati kapal ini lautan. Ya kan? Tapi kapal tuh pian melewati lautan nang bertepi. Kalau rumah tangga ini lautannya kada bertepi. Lautan rumah tangga kada pernah bertepi. Isa dah hari kisah bertepi, kita sambung malam Sabtu Dudi. Malam Sabtu Dudi masih lah kita lah. Malam Sabtu Dudi sini merat sini kelak. Ayalah. Nah, jadi malam Sabtu Dudi masih kita. Jadi lautan rumah tangga ini mengarungi kapal. Ulun jadi mengibaratkan kapal kayak ini Pak. Kalau pesawat terbang tangalih mengibaratkan kalau kapal ini begini, ada gelombang, ada riak, ada badai, kan wajar. Jadi kalau rumah tangga tuh kada pernah ada gelombang, ulun berisiko di sini. Kapal ini lah kada pernah ada gelombang, pidarana kada ada gelombang, ulun khawatir. Kenapa? Kalau buaya banyak, biasanya buaya banyak tak, tenang. Ada gelombang, ada badai. Coba ingatakan prinsipnya lah, badai pasti berlalu. Ya lah Om. Kayak apa ya badai? Pasti berlalu. Cuma kadang-kadang waktu badai itu nang ada tahan. Jadi gini, peribahasa ulun ini sudah isa. Ini jawab minggu dudi aja gini kena nyaman. Kalau kita sudah sanggup
Berdiri ketika dihantam badai, apalah artinya gerimis? Om, Hah? Kata pujangga dari pian juga, waktu tengah malam dapat ulun ilham, waktu pian memici kelapson, kalau kita sanggup berdiri dihantam badai, apalah artinya gerimis? Ada artinya gerimis. Nah, jadi rumah tangga tuh wajar lah ada badai, ada gelombang. Cuma sebuting, kapal harus kuat, nakhoda harus tenang. Ah, itu penting. Kapal harus kuat. Coba pianlah, kapal ulun lahir di Kalayan. Bahari rancak ke pasar 5 tuh bakolotok di Kalayan dah. Ah, bakolotok di Kalayan. Nakal-nakalnya bahari kelotok Kalayan tuh pian waktu mandi ulun simpayuti rodanya, banyak kawan nang pagat tangan. Alhamdulillah tak pagat tangan bisa jadi tuan guru kok. Jadi kapal di Kalayan itu kena ke pasar 5 membawa penumpang bahari tahun 80, tahun 75 80. Itu coba kan kapal nih itu, nah kapal nang di kelotok di Kalayan toh subar ngakan ke Surabaya, kada sampai Surabaya tinggalap. Kenapa? Kapalnya kada gondol. Kapalnya kada gondol. Kenapa? Badai kah kayak apa kah tahan, kapalnya kuat. Nah itu. Jadi kadang-kadang lah orang curhat ke rumah, aku nih ruwet sakit kepala ikam jah. Kenapa jalan sakit kepala? Apa aja leading gak ada kau bayar, jaka kanakan SPP gak ada bayar, yang itu pang jurang, PLN gak ada bayar. Aku banget pada itu sebenarnya dalam hati nih. Nang halus nih ininya curhat, aku ganal pada itu kan curhat-curhat. Kenapa? Karena kapal ganal beda di kapal. Rupanya kapalnya halus, hilang sandal aja garing seminggu, halus banget kapal itu sudah habis sisa. Mun pian hilang sandal, garing seminggu, kayak apa mun dibunguli orang 5 juta, bisa stroke. Jadi kapal, tergantung kapal. Rumah tangga itu tergantung kapal. Nah, kekuatan kapal kita tuh tangguh kada. Ya kalau Guru Haji Abdul Hamid, badai pasti berlalu. Ada mungkin pang tsunami terus ada rananya kena. Cuman waktu tsunami itu bener ya kada tahan, tapacul-pacul intuhut. Nah, jadi ini ulun jawab minggu tadi lah. Nah, jadi itu nang jar Nabi, luar biasa Nabi lah. Baiti jannati, rumahku surgaku. Padahal ukuran rumah Nabi dah halus. Sanggup mengucapkan rumahku surgaku. Ternyata yang membuat rumah itu besar, hati. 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 Nah, jadi gini, ini urusan rumah tangga lah. Kadang-kadang suami ini minta hormati. Pernah gerang menghormati bini? Kadang-kadang bini minta hargai, pernah gerang menghargai keuyuhan laki? Pian jangan minta muliakan dulu sebelum pian pernah memuliakan orang lain. Itu maksud ulun. Kadang-kadang kita nilah benci menyambati benci disambati orang, padahal kita aja penyambatan. Kadang-kadang orang penyangitan tuh ada sanggup kawan orang penyangitan, bujuran nah. Pian penyangitan ada harapan sanggup disangiti orang. Dan nang sakit benar kayak ini nah, kalau berjalan tolong benar jangan terkumpul makhluk berdua nek. Siapa orangnya nang kada kota kumpul? Orang pamalar kada sanggup pakawan orang pamalar. Bila berjalan 3 hari 3 malam cagar mati di jalan berdua nek, sama pada pamalar. Simpul ulun gini, kadang-kadang kita membenci diri sendiri. Pian ketujuh lah disambati orang. Karena ketujuh kalau tapi seorang dia penyambatan. Pian minta hargai. Suah ada menghargai orang dulu. Kenapa kita dihargai orang? Karena kita menghargai orang. Nah, kenapa pian lawan anak tuh anak kuninya kan tahu-tahu pian waktu inya ada tuh tahu-tahu kada lawan inya juga. Kayak itu maksud ulun. Jadi apa yang kita perbuat, apa yang kita tanam itu yang akan kita ambil. Nah, apa yang kita tuai itu yang akan kita panen. Nah, kayak itu tuh. Ya kalau lapson. Nah, mudahan ada berkat lah. Jadi malam Sabtu Dudi masih kita. Malam Sabtu Dudinya ada saya sini. Kalau kada salah Mi'rat lah. Mi'ratan. Mudah ada berkah. Ini hanya 3 jawaban cuma kiat berumah tangga ini ya susah-susah. Ini paling banyak lah, bukan 5-6 ini pertanyaan. Sebenarnya ini urusan ya privasi masing-masing. Dan ulun rasa susah kita menjustis atau menghakimi orang lain karena masing-masing punya alasan, masing-masing punya sebab. Cuma yang jelas secara garis besar rumah tangga itu laksana kapal. Sangat wajar rumah tangga itu ada gelombang.
Kalau ada orang berumah tangga kada suah bakalahe, itu rumah tangga kuburan. Kalau tiap hari bakalahe, kada suah kada bakalahe, itu ngarannya rumah tangga pasar tungging. Jadi wajar, itu wajar. Cuma bu, ulun kada pernah merasa mudah ulun sanggup ulun bini. Mun beisi minantu, tolong jangan dicampuri dulu urusan anak. Ini nang pihak asing nih, nang berbahaya tahu lah. Pihak bom asing nih. Ada tuh nang semalam sebulan lewat nang viral di YouTube tuh mintuha berselingkuh lawan minanto, habis pikir panjang umurku hari kiamat josok warak nih. Mintuha berselingkuh lawan minanto, habis aduh sakit kepala. Minantonya kan lelakian, mintuhannya bebinian. Jadi nang dikhianat ini anak sendiri, ulun wah habis pikir nih miang josok kok. Nah, habis lebih panjang umur lo kita lah, parak juga kiamat sudah. Nah jadi ini persoalan ini, wah rumit. Ya ibaratnya benang-benangnya banyak. Cuman yang jelas dulu kita mau memahami, nang bini menghargai keuyuhan laki. Ulun kan sudah lihat pertanyaan-pertanyaannya. Nang laki pun memahami kondisi bini. Jangan pian menjulung duit 20.000, minta ayam panggang 3, jangan. Banyak, nena duit 20.000, tukar ayam 2 ekong di pasar Paltujuh, itu ada belampu permintaan. Coba menyapian lah, itihi tu late, tuna, itihi late di TV artis tu dah, bening benar, nyatai bening orang mandi susu. Ada seorang memotong koko aja pakai leding silit tumpul nenggol nih itu, orang besalon. Nah jadi artinya pian tuh sama kayak ini, jujuran 15 juta hendak pan bakawinan di gedung susu, beingat-ingat kawan. Jadi lelakian harus paham itulah. Nah apa nih makanannya kada nyaman nih, pian menjulungi bini duit berapa, kan gitu lah. Wah bini himong nek, cuma pulang mun laki sudah menjulungi banyak makanannya kada nyaman, nah itu iam sudah selamat tam. Tuh ngarannya kada baik juga. Dan bila laki buai keuyuhan bagawi, atau kayak ini nah, ulun tantang, tapi kada mungkin. Laki bemasak, bini bacari, ayo. Kayak parasanya susah bacari, ayo kayak parasanya susah juga masak, ya sama-sama kita. Secara fungsi, kadang-kadang mulia pembantu, secara status mulia bini. Maaf lah pejabat lah. Secara status mulia pejabat, secara fungsi kadang mulia bubuhan sampah pak. Maaf, pian lah mun bubuhan tukang sampah tuh sebulan cuti apa kabar? Harok banjar dahulah. Nah iya selamat teman-teman. Amun pembantu di rumah adalah istirahat setengah bulan, tahambur rumah buai. Makanya maksud kita saling menghargai lah. Walaupun fungsi orang tuh kecil, tapi kita hargai lah. Kita hargai. Walaupun fungsi pembantu tuh misalkan kecil, tapi itu luar biasa loh. Amun pembantu seminggu kan ada, ayo kabar, tahambur rumah. Ya karena secara status mulia bini. Nah, secara fungsi, nah hargai fungsi orang lain. Ya lah, ya sama organisasi lah. Ulun sudah banyak organisasi. Ya kebetulan berataan di organisasi itu pembina. Kalau guru nih, ulun pembina 3, 4, 5 pembina semuanya. Ada pian kan pembina. Pembina. Jadi ulun menyenangkan kan. Artinya kita bahasa kitanya koordinasi lah, kita saling apa ngarannya, saling mengisi ya kelak. Nah ini mudahan saling menghargai, itu maksud ulun. Intinya itu saling menghargai. Ulun menghargai pian menghargai ulun. Dan cara orang menghargai itu beda-beda pak, beda-beda. Kita belang ke rumah orang tuh melayani kita tuh beda-beda. Dan itu jangan disimpan, jangan dikuyak keburukannya. Ulun kan seminggu nih putar 10, ada 7 masjid, 3 majelis taklim. Jadi cara orang beda-beda lah, cara orang beda-beda. Cuman kita melihat kelebihannya aja, jangan melihat kekurangannya. Sama melihat bini itu nah, om lah, jangan dilihat kekurangannya omnya. Itihi bini kita, bujur aja biniku nih hirang, tapi harap
bemasak. Nah, itihin harat bemasaknya aja. Bujur aja bini kone kada putih, tapi harat menyusun ranjang. Rupanya tak bini tukang. Jadi harat nang itunya nang dilihat lah. Harat nang itunya nang dilihat. Mau menghargai, mau menghormati, asal melihat kelebihan masing-masing. Bujur aja lakiku nih pamamayan, cuma pemberian lawan kada pamalar. Nah, nang kada pamalarnya lihati, pamamayannya kada bisa dilihati. Cuma nang sakit kayak ini pin bisi laki gue. Mana panyangitan, mana pamamayan, mana paniwasan, mana pamalar. Hantugin buka. Habis sisa. Tak kumpul sakitnya nenek. Ini mudah ada berkat lah, minta halal, minta ampun, minta ridha.